Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan memberkati. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ya ku udah like tauka share video tu. Tuhan memberkati kitai semua dalam satu pelayanan kitai. Amen. Jadi nama utai ka dikunsi ka aku baka ke sehari tu iya nya jalai kitai patut nyembah iya. Sapa iya nya tadi? Tuhan. Nyadi dalam Kristus, mayuh kitai datai ngagai gereja tang tua semina ngangat ke bangku aja. Kitai datai, kitai bewa ke bewa kito ngangkat ke jari madah ke penusah kitai, penanggul kitai uhh udah nya nenggi. Pulai tua ke rumah, tua ngereja ke pengawa tua baru lalu tua enda peduli ke Jesus laban tua semina nyerah ngagai iya tang enda nitih ke pengawa iya. Enda nyalah baka sida Farisi selalu ku madah sida tu nemu jaku Tuhan tang sida tu engkah ke beban ngagai orang bukai. Nya alai Jesus madah titih ke utai ku sida. Tang anang ngambi teladan ari sida iya. Nyadi dalam Kristus, munyi ku aku tadi mayuh kitai ti percaya. Tang nya tadi mina ba mulut aja tang ukai ba ati. Ba mulut aja tang ba ati tu enda. Tu ke dikumbai kitai tu merening cheremin enda lama munyi ku Jesus. Tua merening cheremin lalu tua meda ayuk tua enda lama aja udah tu besugu semua nama tadi tua pun lalu nyau lalu ayuk tu pun nyau tekala nya. Menyadi dalam Kristus Tuhan ngasuh kitai berbuah. Ukai Tuhan enda ngira pemisi nuan, ukai Tuhan enda ngira kesihatan nuan. Semua utai enggi nuan ba dunya tu ukai Tuhan enda ngira nya. Nama kebuah Tuhan ngempu semua utai? Enti Tuhan enda ngaga nuan enggau aku, enda nempa nuan enggau aku, enda meri Roh Kudus iya ngagai nuan enggau aku, nuan enggau aku enda tetulih siti pun utai ba dunya tu. Dunya tu digaga iya nyadi semua utai ba dalam dunya tu enggi iya. Tang selalu kitai madah munyi tu. Lebih-lebih agi orang iya kena percaya. Tu rumah aku, tu kereta aku, tu bini aku, tu anak aku. Nyadi utai tu semua enggi aku enggi aku magang. Tang iya ke bendar iya nuan nadai bulih siti pan menyadi dalam Kristus. Laban tua ada ke dunya tu tua telanyai lalu tua pulai ngagai Tuhan tua telanyai mega. Nama kebuah? Menyadi dalam Kristus ukai semina nya nama kebuah laban tua nurun tua digaga. Baka nya tua digaga baka nya meh tua pulai. Mereti kitai kusung tua tua digaga tang tua kusung. Pia mega lebuh tua pulai tua kusung mega nama kebuah laban utai ke misi tua ba dunya tu enda ulih didebai tua. Baka nya reti iya limit bisi limit iya. Utai ba dunya semina beguna ba dunya. Utai ba serega semina beguna ba serega aja. Nyadi ari nya kitai nemu bekeni gaya utai tu bekerja. Amen. Mayuh enti kitai nyadi pengajar kitai madah ngagai orang tu nya tu nya tang tua enda berubah tang tua enda berbuah. Laban tua salah chara nyembah iya. Munyi ku aku, tua datai, tua haleluya, pulai tua leke, halelupa, tua melupakan Tuhan. Tauka tua enta deh ngerejaka pengawa nyembah ngemuji Tuhan, kitai besampi ba dalam rumah tua ngaga siti mezbah. Tang Tuhan enda nyaut. Udah fed up aku udah ku kitai. Beputus asa aku besampi. Muji enggau nyembah Tuhan dalam berapa taun tu. Nadai utai ti kulih ku. Iya utai baka nya, iya utai baka tu tang ku nadai tekulih. Menyadi dalam Kristus, pansik enggau manah pendiau pengidup nuan enggau aku. Bisi jalai iya. Jesus bisi chara tauka jalai iya empu dikena tua nyembah iya. Amen. Nyadi ba tu legi aku madah ngagai kitai nama chara ataupun jalai nya legi. Udah nya legi baru kitai nemu bekeni ka apply nya dalam pengidup kitai. Nyadi mimit mayuh nuan enggau aku nemu bekeni enggau semua utai tu. Amen. Nyadi bisi sekeda enta deh enda beramat-amat ngereja ke pengawa Tuhan tang semina ngudah ke aja. Ok. Asal attendance ku penuh aja tiap bulan ok cukup lah. Asal aku bermain gitar aja ok cukup lah. Asal aku tarik nyadi pengajar aku rindu nyebut nya nyebut tu pandai tu tu nya tang Ba pengidup tua empu nya tadi tua nadai perubahan. Enda ngira berapa lama nuan dalam gereja nuan nadai perubahan bisi penanggul dalam pengidup nuan enggau aku. Nya mih semina ngudah agi aja. Bisi sekeda nya tadi ngain aku belama bisi sekeda ne tadi belelak ke pangan diri ka. Bisi sekeda ne tadi au enda ngawa lah iya ga agi datai meda aja ga baka ni ka main au baka ni utai tu laban tua enda merening leka jaku Tuhan enda merening Jesus. Tiap kali kitai ngereja ke pengawa melayani tu iya nya tua nemu sapa ka dipuji disembah enggau nama patut digaga tua dalam nama Jesus. Ukai semina ngudah agi aja. Tang kitai lebih agi rindu lebuh orang muji tua ari ke Jesus tauka Tuhan nya tadi muji nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus enti orang muji nuan nya manah. Tang manah agi enti Jesus empu muji nuan. Amen. Mayuh kitai bekenya. Aku enti orang muji aku, aku tusah ati. Nama kebuah? Laban pemanah nya ukai datai ari aku. Tang aku semina dikena lalu aku ngerejaka pengawa Iya ti ngasuh aku. Mereti kitai. Nyadi utai nya pandak aja. Nuan enggau aku pan nemu nama utai ka ke Tuhan, juluk ati Tuhan, semaya Tuhan. Enda tau enda nemu nya kitai. Ngambi kitai nemu jalai ti patut nyembah Iya. Enti tu meretika ba Rome, Roma ku kitai bab 12 ayat satu enggau dua. Aram kitai meratika jaku Tuhan tu ba amat. Nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nama ku iya? Nyerah pengidup kita, ku iya. Nyadi piring ti idup, ti kudus, ti ngerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Anang nitihka chara dunya. Tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya, peneka Iya. Iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Reti jaku iya ke ba pengujung iya nya tadi, utai ti badas, ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana tu semua pengawa ti keka Iya. Nyadi, nyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda ngusung kediri empu. Nuan enggau aku enda tau enda mati kediri empu, nyangkal diri empu, ngema regang diri empu, badu berunding kediri empu. Titih ke Tuhan laban nadai utai bukai. Pengidup tu endang sigi ngemesai ke nama iya, ngeninggi ke nama iya. Ukai tua madah diri empu tua tu tadi. Pulai kia baru nemu main gitar nemu ngaga tu nemu ngaga nya landik tua chuntoh iya kitai pandai belagu chuntoh iya landik tua puji Tuhan manah tang tuan tau nemu sapa orang ke disembah dipuji tua amen jadi ditu kitai bisi meda dui iti aja puin ke dipeda ba Roma bab 12 ayat satu datai kedua tu tadi iya nya keterubah iya kesatu laban tuan ne tau enda nemu chara ti betul nyembah iya munyi ku tajuk kitai tu tadi. Nemu satu. Chara ti betul nyembah iya iya nya nyerahka tubuh kitai nyadi piring ti idup. Bisi ba Rome nya tadi, bisi ba Roma tu tadi. Ku iya madah ditu iya nya nyerah tubuh kita nyadi piring ti idup ti kudus ku iya ditu. Nama reti nya? Reti nya iya nya action kelakuan tua. Tua ngereja ke utai ti keka Tuhan reti nya aksi tua. Lebuh tu pechaya tua ngereja ke. Tang lebuh tu pechaya aja tu enda ngereja ke nya, nya kusung. Reti kitai. Nyadi, nuan enggau aku enda tau enda nyerahka semua utai ke misi sereta pengidup kitai paling pedis digaga mensia. Laban ati kitai tu deh ti kitai enda ngelala sapa Tuhan Jesus nya amat amat, tusah kitai ka nyerahka semua utai kemisi kitai sereta pengidup kitai tusah menyadi dalam Kristus enggai nyadi. Nama kebuah? Laban tu bedau nemu sapa Jesus nya alai keinginan daging tua nya tadi kuat nanchang tua. Pengingin dunya tua nya tadi kuat nanchang tua. Lebuh pengingin Jesus tauka Tuhan tu nadai ba tua dia tua macam-macam utai ka nyungkak, utai ka ngelantak, utai ka nanggul tua nyadi dalam Kristus. Iya nya kitai nemu au lebuh Jesus nama Jesus nadai ba dalam ati nuan agi nya pedis agi laban nya enda nyalah baka ke tua nyeraka diri empu ari hadirat ari kehadiran iya Roh Kudus. Nya chukup pedis agi. Nyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda nemu. Nuan enggau aku enda tau enda ngetu tauka badu ngerejaka pengawa dunya tauka ngembuan pengingin dunya, keinginan daging kitai. Ketu ke badu. Nya reti iya tadi. Laban kitai mesti ngenyenangka ati Tuhan. Enda tau enda. Enda tau enda. Mesti ngenyenangka ati Tuhan. Tu utai dipinta Tuhan. Ukai ngenyenangka ati mensia. Ukai oh laban kita tu besetu jaku Tuhan anang begitu. Nyadi kitai nyu tua ke enggai nyadi madah ke jaku Tuhan. Nyamai dipadah ja. Baik nya pedis ba iya nyamai ba iya, iya nya iya enggau Tuhan. Nyadi tugas tua madah ka ja. Nya meh pasal bejaga ke ati nya sebengkah ka. Aa nya lain ga panjai agi cherita nya kiya. Nyadi kitai mereti ke kitu baru iya nya nyembah Tuhan kitai enggau chara ti betul. Amen. Ngenyamai ke ati Tuhan, nemu juluk ati Tuhan, peneka Tuhan enggau utai ke enggai Tuhan. Wajib. Sebedau nuan ngerejaka pengawa tauka nitihka chara tauka jalai ti keka Tuhan, chara nyembah nya ngenyamaika ati Tuhan. Ti nama nya ti ngasuh iya gaga ati reti au Roh Kudus gaga ati. Nyadi pengidup nuan enda tau enda ditegur Roh Kudus. Baru iya nyadi piring ti idup bebau rengut nyenangka ati Tuhan enda tau enda diteko Roh Kudus. Tu mutai keka Roh Kudus laban nuan enggau aku enda nemu jalai, enda nemu pemendar enggau enda nemu pengidup laban Jesus empu udah madah ba John ba 14 ayat 6 Aku meh jalai, aku meh pengidup lalu aku meh nama ku iya? Jalai, pengidup enggau pemendar ku iya. Semua nya bisi ba aku. Tang lebuh nuan nengah jalai ti ke bukai nuan enchuri. Lebuh nuan nengah jalai ti bukai reti nya nuan begulai ngan antu begulai enggau sitan. Tang aku meh jalai pemendar ku iya enggau pengidup ku iya. Nadai siko orang ulih nuju tauka ngagai apai enti enda nengah aku ku iya. Nyadi terang-terang udah madah dia. Amen. Nuan enda tau enda ditegu Roh Kudus baru nuan nemu bekeni uhh nama nya tua tadi ngereja ke pengawa keka ati Tuhan. Nyadi nama nya. Ba kunsi ku ke diatu lebih ngagai chara kitai nyembah Tuhan enggau betul. Lebih ngagai nama nya individual kepribadian kitai enggau Tuhan. Hubungan tauka kaul rapat kitai enggau Tuhan. Nya ke lebih penting agi sebedau tu kiba kanan enggau utai nya enggau utai tu. Nangi ketua nya tadi ah. Ti tua enda nemu enda makai tu menyadi dalam Kristus enda makai jaku Tuhan. Keni ke. Tua senang ditipu iblis. Roh jai pun ngena jaku Tuhan ngelaban Jesus empu. Agi ingat kitai ba padang gurun nya. Oh, ba menua puang. Enti nuan amat anak Allah Taala, tukar batu tu nyadi roti. Kesatu, kedua, enti nuan amat anak Allah Taala, sembah aku, aku deka meri nuan semua dunya tu. Bula. Sitan sigi amat bula. Tuhan ti ngaga semua semua dunya tu nyadi iya semina ngambu iya aja. Bula ke enda? Bula. Enti nuan amat anak Allah Taala terjun nuan ngambika melikat nuan nulung nuan kaki nuan enda terentak. Iya selalu nyebut enti nuan anak Allah Taala, enti nuan anak Allah, sigi tai anak Allah Taala, iya ka ka manjuk Jesus nyadi dalam Kristus. Amen. Nya meh kitai enda tau enda munyi ku munyi ku Bup Kudus. Bijak seperti ular, tulus seperti memparti. Nya alai tai ke ka sitan nadai utai bukai. John bab sepuluh ayat sepuluh. Aku datai semina ngerusak, aku datai semina munuh, aku datai semina enchuri. Taja pan aku meri pengaruh ngagai nuan, tang nuan di baruh kuasa aku. Udah nya aku mayuh utai peminta nyentuk aku utai ke dikesayau ke nuan. Nyentuk ke tuan enda betul lalu dek tauka aku mechah ke semaya tua, ku Sitan, lalu nuan enda tau nak mati. Nya sigi te pengawa Sitan magang nya. Mereti kitai nya meh peperangan rohani tu endang sigi nyata dalam pengidup Kristian. Enda tau nak dipadah ngagai orang bukai. Ukai semina berekat, ukai semina ooh nyamai amat. Ooh nyamai amat nadai meh dalam Kristus. Ooh ujung ujung bulan bulih gaji. Tang enti nuan meratika amat-amat, nuan bulih gaji nya belasan ribu, puluhan ribu, ratusan ribu. Enda telabanka nuan makai utai keka nuan, udah nya nuan kenyang. Enda telabanka nya munyi ke jaku Tuhan. Senang ati ku mayuh enda gaji ku ujung bulan tu. Tang enda telabanka akai nyamai enda. Kenyah enda perut ku tadi makai ikan duai champur sos tomato nyamai enda ooh lantang enda seput ku lantang men ku kitai. Pengelantang nya tadi lebih agi ari tuan nerima duit gaji bulan tuan nya. Amen. Contoh iya aja. Ya. Nyadi enti tua meratika satu Korintus Amen. Satu Korintus bab enam ayat 19 datai ke 20. Kati kita enda nemu tubuh kita nya rumah Roh Kudus ke diau dalam kita ke udah diberi Allah Taala ngagai kita. Kita ukai enggi kita empu kingat ke manah-manah menyadi dalam Kristus ya. Kingat ke manah-manah. Nyadi ditu iya madah tadi ke udah diberi Allah Taala ngagai kita, kita ukai enggi kita empu. Laban kita udah dibeli ngena rega ti besai, nya alai kena meh tubuh kita ngemuliaka Allah Taala. Tu eka man. Tu eka man. Penyembahan yang benar. Tu eka man. Kitai ngambi petikan tauka jaku nya tadi ba Rome tadi au. Ji kitai meratika amat amat dinya perati kitai satu Korintus tu tadi. Kena meh tubuh kita kena ngemuliaka Allah Taala. Nya utai ke pinta iya amat amat penyembahan yang benar nya. Amen. Laban tuan nerima iya ngereja ke pengawa iya lalu terus ngereja ke pengawa nya nadai merening ke belakang agi. Nya dikumbai penyembahan bendar. Nama nya ukai semina tua belagu besugang oh Tuhan tu tua madah ke nya madah ke tu. Betul nya amat. Tang enti tua lebih dalam agi utai ku aku tu tadi mih nyadi dalam Kristus. Penemu tu datai ari Roh Kudus. Nya alai lebuh ku madah ngagai kitai. Enti baka nyawa aku bisi sekat enda sekat enda nya tadi enda kadang utai nya chukup dalam ka dipadah ka aku ngagai kitai. Kadang-kadang nya tadi nyu ngena perumpamaan aku madah ngagai kitai laban enti ku madah nya secara nyata lagi enda bisi kitai tadi salah tafsir bisi kitai nya tadi eh enda masuk runding ku kitai nya kadang nya kebuah ku tadi nyu madah nama nya tadi lalu ngena perumpamaan tu nya ngambi kitai berunding lalu ok ulih nangkap sekurang-kurang iya ulih nangkap roh kudus ti bekereja ba nuan enggau aku. Sekali da agi nya alai kena mih tubuh kita ngemuliaka Allah Taala. Nombor dua, nemu satu nyerahka tubuh kitai nyadi piring ti idup. Nombor dua, agi ba dalam Rome nya tadi tauka Roma, anang nitihka chara dunya. Chara dunya nya bekeni, aku madah ngagai kitai. Agi ingat kitai sepuluh ukum Moses, nya salah siti chara dunya. Laban ke disebut dunya nya ngelaban perintah Allah Taala. Ukum Moses ti diberi Tuhan ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam nya iya nya nama ku iya anang ngena nama Tuhan sengapa anang nuan besaksi bula anang nuan butang anang nuan ngaga engkeramba anang tu anang nya nya meh pengawa dunya ti udah digaga nuan ke diatu nyentuk ka Arun baruh din enda nemu nama penyadi Moses ba atas din. Oh kitai enda nemu nama kini penunga Moses kami enda menemu Aram kitai ngaga engkeramba ngena emas. Dasuh sida iya Arun lalu nyembah nya sida da baruh din. Lalu ngereja pengawa nya. Tuhan ba atas meda nurun nuan. Arun nya udah ngereja pengawa ti ke enggai aku, ku iya. Mata Tuhan terang dalam pemetang menyadi dalam Kristus. Nya alai Nya alai enti tua merati kama amat menyadi dalam Kristus ukai semina sepuluh ukum nya aja au enti tua merati ke satu meda uhh satu Korintus bab enam ayat sepuluh tauka enchuri tauka amu tauka pemabuk tauka bejaku ke orang bekusip uhh mayuh orang Empai entu nemu nama reti begusip enggau bejaku biasa nya tadi. Ya, bisi reti nya. Tauka perumpak enda ulih bempu perintah Allah Taala. Nama utai ka ditekan ku ditu iya nya penchuri, iya ke amu, iya ke pemabuk, bejaku ke orang enggau perumpak enda bempu ke perintah Allah Taala. Reti nya semua nya chara dunya. Sapa dunya nya? Sitan. Nyadi Sapa orang nya deh? Orang iya ke udah dipengaruhi ari segi runding, ati enggau pengidup iya dalam Sitan. Nya dikumbai dunya. Amen. Chara dunya nya iya nya peneka daging. Au laban nya belaban, nya betentangan enggau peneka Roh Kudus. Nuan enda tau enda nemu peneka daging enggau peneka Roh Kudus bisi ba dalam aaa Bup Kudus kitai. Ya. Nyadi nombor dua nya tadi iya nya anang nitihka chara dunya. Enggai nyadi nuan nitihka chara dunya udah nya nuan ka ngiga Tuhan, nyembah Tuhan. Nuan betuai kedua tuan dia. Nadai siko orang betuai ke duit enggau Tuhan. Bechiping. Udah bechiping kitai. Kitai ngenulu ke duit ari Tuhan kitai bechiping. Kitai ngenulu ke apai enggau indai kitai. Ngenulu ke kekasih kitai. Nulu ke pangan kitai sebedau kitai ka jadi. Ngenulu ke utai bukai sebedau Tuhan nya reti iya nama reti nya nuan bechiping. Bechiping reti nya nuan ati nuan bebagi dua. Ati nuan semina siko aja ngempu iya Jesus tang nuan ngenulu ke utai bukai nya mereti iya asal utai bukai ukai Tuhan reti nya nuan bechiping nya reti iya kaman. Amen. Nyadi bekeni kitai nemu jalai ni ti patut dikena kitai nyembah iya. Bekeni kitai nemu menyadi dalam Kristus. Kesatu, tua enda tau enda ngubah chara tua berunding. Nama kebuah? Enti enda pia tua agi agi nengah jalai ti lama. Ngubah runding nuan, nesal ati, ubah runding nuan, giga meh nama utai ke ba atas. Pikirkanlah apa yang di atas bukan di bawah. Reti nya nunjuk ngagai Jesus, nunjuk ngagai Tuhan. Baru nuan nemu bekeni chara tauka jalai nyembah iya ti pemadu menyana. Runding kitai enda tau enda diubah, nyadi runding Tuhan nya baru kitai nemu bekeni ka nyembah iya. Runding kitai nyadika runding Tuhan, reti nya ditukar. Nya meh nesal ati tauka pertobatan tu iya nya pertukaran fikiran anda dan saya, nuan enggau aku. Lebuh nuan nukar mindset, semua peneka dagin diketu ke magang-magang ukai lenyau kingat laban nuan bedau parai. Laban nuan bedau diambi. Agi bisi. Tang diketu ke. Badu ngaga nya agi. Badu ngirup agi. Badu enchuri agi. Badu begusip agi. Badu ngereja tekamah agi. Badu butang agi. Badu ngelaban Allah Taala badu main-main enggau nama Tuhan. Amen. Nyadi enti kitai meratika Jesus enggau John Pembaptis keterubah seduai ngajar, nama utai diajar seduai? Keterubah iya mat iya nya nesal ati perintah Allah Taala udah semak. Kitai meratika ba Matthew bab tiga ayat satu datai ke dua. Kitai meratika John Pembaptisa. Lebuh maya nya, John Pembaptisa datai lalu belabuh ngajar di menua puang Judea. Ko iya, Nesal ati ke dosa kita laban Perintah serega nyau semak. Nukar runding nuan. Enti nuan enda nesal ati enda nukar runding nuan, agi baka suba reti nya nuan agi dipengaruh. Reti nya nuan agi ditudung, agi dibalut, agi dibelit ulih sitan. Baka ni ka chara nuan ka nyembah Tuhan ti pemadu menyana deh. Baka ni nuan ka begiga ke jalai deh. Nyadi tu mih nukar fikiran nuan nyadi ke fikiran Tuhan. Lalu nuan nemu sapa iya, lalu nuan nemu baka ni ka ngenyenangka ati iya. Amen. Nyadi enti tu meratika ba Matthew sama. Matthew bab empat ayat 17 dia madahka Kenyau ari nya Jesus lalu belabuh madahka pesan tu, Nesal ati ke dosa kita laban Perintah serega nya semak. Sama. Keterubah dua iya John Pembaptisa enggau Jesus. Sama. Amen. Nyadi tuan enda tau enda nemu nya. Nemu satu ngubah runding, nemu dua nitihka peneka Roh Kudus. Roh Kudus enda nitihka pengingin dagin kitai. Kingat, iya enda nitihka kitai, reti nya enda nitihka peneka tauka pengingin dagin kitai. Nama kebuah? Laban kitai udah labuh ngagai dosa. Hosea bab uhh ba Alkitab Hosea bab empat ayat enam madahka semua kitai udah labuh dalam dosa menyadi dalam Kristus. Nya alai tua enda tau enda nitihka pengingin Roh Kudus. Laban kitai udah bedosa magang ku iya ditu. Tang kitai patut nitihka pengingin Roh Kudus. Nama reti pengingin Roh Kudus enggau nama uhh pengingin dagin kitai enda tau enda nemu kitai nya. Pengingin Roh Kudus enggau pengingin kedaginan kitai, kitai enda tau enda nemu. Amen. Chunto iya pengingin dagin uhh pengingin Roh Kudus tu tadi nama? Tua lemah lembut, tua aus ngagai jako iya mayuh agi. Tu semina disebut begitu aja. Pengingin Roh Kudus tu enti disebut semua merujuk ngagai utai ke deka iya. Mereti kitai. Tua ulih madah tubuh tua nyadika piring ti idup. Nya ngenyenangka Roh Kudus, ngenyenangka Jesus. Nya pan pengingin Roh Kudus. Tuhan tu Roh Kudus menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi Tuhan atau nak ngembuan sembilan buah roh ka? Sukacita, damai, um, nama agi? Mayuh macam au. Nyadi nuan atau nak ditepuk ke, dipasuk ke enggau utai ke bansa nya. Ukai utai digaga-gaga menyadi dalam Kristus. Laban Roh Kudus ti memimpin nuan. Ukai nuan ti memimpin Roh Kudus. Ukai ukai Roh Kudus, betul Roh Kudus ngiga tua. Tang Roh Kudus ngenyadi ka nitihka tua laban tua agi dalam pemetang. Tua ti nitihka reti iya, tua muai semua utai nya. Amen. Tua muai semua utai nya lalu ngingap diri empu ngagai Tuhan kitai iya nya Roh Kudus. Kitai mereti kiamat au semina ba leka jaku Tuhan aja. Peneka Roh Kudus tu semina ba leka jaku Tuhan aja. Semina ba firman iya aja. Enti tu mereti ke ba John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah. Firman itu adalah Allah sendiri. Nyadi, peneka Roh Kudus tu bisi ba leka jaku iya empu. Lalu semua utai manah pansut ari Tuhan siko aja. Nemu tiga, iya nya dalam roh enggau pemendar. Tu meh penyembahan yang benar dalam roh enggau pemendar. Amen. Roh enggau pemendar jaku Tuhan enda ulih diselaraka kitai. Dalam roh reti iya dalam Tuhan. Aku di dalam Tuhan, Tuhan di dalam aku. Reti nya kitai harmoni bersama-sama reti iya. Reti pemendar nya jaku Tuhan baka aku madah tadi au. Nyadi utai tu enda ulih diselara. Dia bisi roh dia bisi jako. Amen. Nuan enda tau nak nemu. Tang enti aku nama nya madah ke lebih dalam agi legi engka kitai uhh bisi nan tulih nangkap nya alai kitai besampi. Tang ditu udah nyata tadi aku bisi madah pemendar nya iya nya jaku Tuhan. Roh nya roh pemendar nya jaku Tuhan. Roh nya enggau enggau jaku Tuhan enda ulih diselara ke. Enda ulih diselara ke. Amen. Baka roh kitai tu enggau enggau kitai empu deh. Enti roh nya dichabut dia baka nya aja idup kena nuan enda. Baka jam dichabut ke bateri. Laban jam enda tau enda bisi bateri baru idup. Bateri dichabut jam pan mati. Mereti kitai. Ok contoh iya. Enti tu meratika ba John bab empat ayat 24. Allah Taala endang roh. Tu tadi kesebut ku tadi. Lalu orang ke nyembah iya enda tau enda nyembah iya dalam roh enggau pemendar. Amen. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, tua enda tau enda aus ngagai jaku Tuhan. Kerja ke pengawa Tuhan lalu tua enda tau kakang ati menyadi dalam Kristus. Lalu kitai enda tau enda muji Tuhan sebarang maya. Ba dalam rumah tua, ba dalam gereja tua, tua ngaga sel group, dini-dini endur tua, ba tempat kerja tua, dalam kompeni tua, lalu tua mega bekunsi ke jaku Tuhan. Ba rumah panjai nadai nadai penanggul ne. Siko dua mula ari mit dulu menyadi dalam Kristus. Lalu tua besampi ngagai orang bukai sereta ngagai tua empu. Bebahasa roh kitai laban nya meh kunchi iya kena kitai muka karunia. Roh Kudus. Bisi dalam nya magang bebasa roh tu penting menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi tu meh jalai iya tadi dikena kitai nyembah Tuhan. Amen. Nombor satu, tuan ngubah cara tu berunding. Nombor dua, iya nya ari peneka Roh Kudus. Nombor tiga, dalam roh enggau pemendar. Amen. Tuhan berkat kitai semua. Tuhan berkat nuan mega. Shalom. Betemu baru kitai tegap dalam pengarap. Amen.